Haino hai Koktisal Horo Lahar Patimungo Kwlaiwi Thwikha Khoroksa Sikla Patimung Panisagar Thanani Jalabasa Pathartilla Amchaini Koktwma Patimung Koktwma Mankha kinu Patimung Thaio Sogwikha police Patimungo Koktwma bising shamaga Koktisal Horo TR02A6525 maride khungsa bike malkhungbai Talchung bong halam bini pukran nogo Thangwi tongmani hinai abo haizoro no punjanagar aluk songo club amsai Thangwi soike hanke khungsa lori malkhungbai kutai kalangjak mani Patimung Koktwma Mankha keno Patimung Thaio Thangwi soike police te fire service ni adongrok abo haikeno lukorogo kuthulai phaileka phiaba Patimung Thaio no langma arimani Koktwma asiklani Patimung yaglo lori malkhung Patimung Thaini khari thangmani Koktwma Phiaba paithago alori malkhung Panisagar Thanani police ni yago romja khane Koktwma kasur Thwikha abo haikeno Patimung tei chaitibona tumo khorsa tabo police Bureau report Chini Khorang